Mr. Speaker, sir, this one is provoking me. Mr. Speaker, sir, thank you for giving me the floor in this august house. This is my maiden speech, and if I'm making mistakes, please bear with me. Mr. Speaker, sir, the one to akudera langa mina ndituma anthu akudera langa ndi madera ena oyandikana nawo ndokhumudwa kwambiri ndi momwe zinthu zikuyendera mnyumba ino ya malamulo. Ndopsa mtima ndowawidwa mu mtima kuona kuti aphungu ife a nyumba ya malamulo tikungokangana kumenyana kukuwana kuchotsa ulemu umene nyumba ino ikanayenera kulandira. Anthawi yonse takumana Mr. Speaker, sir, palibe cha nzeru china chilichonse chimene tapanga. Cholinga chathu chimene tabwerera kuno mpaka lero sitinachikwaniritse. Njala, matenda, umphawi umene uli kumadera athu sisili pa mndandanda wa zolinga zathu zofuna kukambirana kunyumba ino, koma dyera kuzikonda zimene zachuluka mnyumba ino. Anthu akudera langa ndituma akuti misewu yabwino kulibe, ana akuphunzira pa mthunzi wa pasamtengo chifukwa choti ma classroom kulibe. Anthu odwala akumatha kubwerera kuzipatala chifukwa choti mankhwala kuzipatala kulibe. Akuti akudandaula chifukwa cha kukwera kwa mtengo kwa zipangizo za ulimi. Ngakhale izi zili chomwechi sindikukwanitsa kuti ndithe kuyankhula pano chifukwa choti aliyense akungolongolola zopanda pake. Mr. Speaker, sir, this is the point of concern. Are we really honorable? How much money are we spending without really looking at the common good of our nation? How much money are we spending just to enrich ourselves? Wait a minute. When has it ever happened that the state president has ever been bored in parliament? Where else has it ever happened that instead of discussing the budget, which is important for the whole nation, we are bringing in frivolous activities that destabilize the nation? Why? I want to know, Mr. Speaker, sir. The people outside there are disappointed. The people outside there are frustrated.
Speaker, sir, people outside there, they wish they could do without the parliament. If this is the caliber of deliberations that are going to be held in this August House. Anthu akuderalanga kudandaula utakhoza kukhala upanda nyumba ya malamulo ngati mchitidwe wake uli umenewu upanda ulemu upanda mwambo akuti tingoona ngati ndalama chabe. But the question is why? Why?